silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nunatsinni unammersuarneq Grønlandsbanken pingaarnertut aningaasaliisoralugu aallakaatinneqalerpoq, isiginnaarluarisi. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nunatsinni unammersuarneq Grønlandsbanken pingaarnertut aningaasaliisoralugu aallakaatinneqalerpoq, isiginnaarluarisi. Nipaalluarpunga. Ja, tikilluaritsi. Massakkut U18 taavalu arnat inersimasut maani Nuummi nunatsinni pissartanngorniunnissaannut tikilluaritsi. Taakkunanilu aaqqissuisussaapput B-67. Maannakkullu ammaanersiorneq ingerlanneqassooq. Ammaanersiornermilu holdit quliussapput. Tassa GM-imi peqataasussaapput arnat tallimat, U15-illu nukappissat holdit aamma tallimat. I-69-ikkut suli tikinngillat, ullut ilaat tikittussaapput. Maannakkullu ammaanersiorneq ingerlatiinnassavarput, KAK-miilli nuannaarutigaarput taamatut ingerlanneqarsinnaammat. Aluu. Kingullermik U15-imi ammaanersiortitsigama U15-imi U19-imi taanna massakkut U18-imi U15-imi taarpassakkut. U18-iupput, nukappissat, utoqqatserpunga. Siulliullutik pisissapput U18 nukappissani Narsaminngaanniit N-85. N-85-ininngaanniillu arsaq. Tussiaq. Siulliup Marluk Nikolaj Kleist. Ammitsiittaq Motzfeldt, Christian Frederiksen, Nicky Olsen, Ole Frederiksen, Ian Inuk Nielsen, Emil Isaksen, Uluk Storm, Agnus Olsen Nygaard, sungiusaasullu Mario Hermansen, Aappalu Aqqalu, holdlederlu Maja Kaspersen Albrechtsen. Tikilluaqquniarsiuk. Tulluuttutut isissapput U18-ip kappissani Young Guns Futsal. Young Gunsip Futsal arsartussat Christian Wiberg, Hans Henrik Kunak, Martin Petersen, Adam M. Napatoq, Christian Jonathansen, Angutitsiaq A. Larsen, Nikolas Johansen, René Lund, Mølgaard, Len Jakobsen, Victor Egede, Philip Bach, Nick Berthelsen Christensen, Angutivik Fleischer, Nuka A. Pia Broberg, Qillaq Rosing, Max Ottosen. Sungiusaasullu Heiko Nielsen, Aputsiaq Andersen. Sungiusaasut ikiortaa Jakob Rosing, holdlederlu David Brock Janussen. Tulliullutillu U18 Sisimiuninngaanniit SAK. SAK-milu arsartussat Suluk Efraimsen, Knud Samuelsen, Rune Davidsen, Angutitsiaq Berthelsen, Akarinnguaq Kleist, Joey Olsen, Malia Berthelsen, Angui Geisler, Luka Geisler, Gert Maqi, Qillaq Olsen, Otto Isaksen, Salik Krøger. Sungiusaasorlu René Lennart Frederiksen, holdleder Mette Maria Berthelsen. Tulliullutillu isissapput U18-imi Ilulissaninngaanniit N-48. N-48 arsartut Pele Brandt, Mikkel Peter Guldberg, Max Filemonsen, Kimi Filemonsen, David Christensen, Jakob Olsen, Ivan Skifte, Niklas Clausen, Nick Nielsen, Hans Ole Mark, Sofus Poulsen, Norsaq Poulsen, Tatsinnguaq Mathiussen, Malia Villadsen, sungiusaasorlu Nuka Filemonsen, holdlederlu Naja Filemonsen. Tulliullutillu arnani Nuumminngaanniit NÛK. NÛK arnanillu arsartuupput Arnannguaq Møller, Hanne Mathiassen, Nicoline Bøger, Josephine Munk, Laila Platur, Ivana Lund Mølgaard, Rina Lynge, Manumina Reimer, Pernille Kvist, Laila Brandt, Najara Mø, Victoria Black, Lisa Møller Lund, Nivi Lamvi, Karoline Malakis. Sungiusaasullu Ole Martinsen, sungiusaasup ikiortaa Karo Ein, holdleder Ivalu Reimer. Tulliullutillu arnani isissapput Young Guns Futsal. Young Guns arnani arsartuut Nadia Aja Lundblad, Baume Kreutzmann, Albertine Frederiksen, Anja Janussen, Ariana Bjerre, Emma Thomassen, Nivi Møller Hansen, Monika Heilmann, Audra K. Mortensen, Freja Frederiksen, Uline Christiansen, Ayana R. Kleemann, Emma Hansen, Pipaluk Rosing, Maja Jørgensen Corneliussen. Sungiusaaliuppullu David Bror Janussen, Erik Frode Frederiksen, Angutinnguaq Abelsen. Holdlederiuvorlu Tina Petersen. U-69-illu tikinninnamik, ja. U-69-illu arsartuupput Mona Jensen, Pivinnguaq Carlsen, Mikkala Tobiassen, Evita Grønvold, Patricia Simeonsen, Christine Nielsen, Anika Jensen, Petra Jensen, Heidi M. Jensen, Maja Clausen. Sungiusaasoq Paneeraq Fleischer, holdleder Lis Sivertsen. Tulliullutillu isissapput Upernavimminngaanniit UB-83 arnat. UB-83-imi arsartut Saalat Malakiassen, Karen Louise Vatterdahl, Nanna Broberg, Isabella Grip, Inger Thomassen, Dorthe Eliassen Petersen, Sofie Thomassen, Anne Kleemann, Arnarsoq Møller, Melissa Løvstrøm. Sungiusaasoq Aputsiaq Grip, holdleder Isabella Grip. Unamminermillu aqutsisuusussat dommerit. Maannakkullu aaqqissuisut B-67 uagut B-67 arnallu. Massakkullu Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit oqaaseqassaaq Nuka Lyberth. Pissanavisi? Piareeqqavisi? Qilanaarpisi? Pissanaareerlusi qilanaarnersinni pituummi eqqaat. Ee! Unammiartut tikilluaqqullugit. Tamassi tikilluaritsi. Tassa ullumikkut aallartissapput nunatsinni pissartanngorniuttut. Tassaasut U18. Tassa angutit inuusuttut imaluunniit suli 18-iliikkuunngitsut inuusuttuaqqat aamma arnat pissartanngorniunnissarsi qilanaarluta pissangallutalu utaqqissavarput. Qujanarlu aaqqissuussisunut aaqqissuussisuarsimagassi maani ullumikkut unammersuarneq aallartissinnaalerpoq. Nunatsinni pissartanngorniunnerit aaqqissuuttarneri imaannaanngitsuusarput annertuunik piumasaqarfiullutik. Aaqqissuisullu nersualaartariaqarpagut ersaartaatilaarlugillu ilaa. Minnerunngitsumilli puigornaveersaassavagut pingaartillugillu unammiartortut unammisussallu maaneereersut. Qularnanngikkuinnarpara maani unamminissassinnut piareersarluarsimasusi tamassilu angusaqarluarusullusi neriuuteqarlusi. Kisianni holdi ataasiinnaq pissartanngortussaammat pissangalluta sapaammut utaqqissavarput. Aamma unammiartortut unammeqataasussallu ersaartaatilaariartigit taava nuannertigisumik takutitaqarfigissammatigut. Tassa iliuutsisi piareersaatisilu timersornerup silarsuaannaaniinni maani atuutinngikkaluarlutik aamma soorlu timersornerup silarsua qaangerlugulusooq taasariaqartutut ipput. Tassami futsalikkut meerartatta inuusuttattalu ilikkartarpaat piumassuseqarlualerneq aamma sapiissuseqarneq unammerussuseqarnerlu. Inuusuttut timersullammaat inuusuttoqatiminnut nuannaartorisanngortarput allanillu aamma timersornermut pilersatsitsisarlutik. Taamaattumik timersornersi allarpassuarnut aamma sunniuteqartarpoq. Timersorneq aamma tassaavoq tamatsinnik immitsinnut ataqatigiissitsisoq. Ilinniagaqarsimassuseq inuiaqatigiinni inissisimaneq oqaatsillu akimorlugit timersuutigineqartartoq. Timersornermi peqatigiiffiit tassaapput ilaasortat tamarmik naligiissutut misigisaqarfii peqataasullu tamarmik ilamik ilikkagaqarnerunissaannut tunniusseqataarusullutik ilungersortartut. Tamannalu nersortariaqarpoq. Nunatsinni futsalimi pissartanngorniunnissamut peqataajartortut ikiortit isiginnaartullu tamaasa tikilluaqqussallugit nuannaarutigeqaara Kommuneqarfik Sermersuup sinnerlugu. Futsal timersuutitut nunatsinni tassaalersimavoq nuannarineqarnerpaanut ilaasoq. Timersuut peqataasuinnarnut pissanganartuunngitsoq aammali isiginnaartunik assut pissangatitsisartoq. Tamassinnut tikilluaqquseqqillunga qujassuteqarniarpunga maani, tassa maani maaneereersunut klubbinut aammali avataaninngaanniit tikittunut ullumikkut unamminermut peqataasussanut. Peqataanissigut nunatsinni pissartanngorniunnissaq tassaalerparsi pisussat immikkukajaaq ittut ilaattut taasariaqartoq pissanganarluinnartorlu. Massakkut oqaluppallaaleqigama tamaanga killillunga tikilluaqqoqqillusi unammilluarnissassinni tamassi kissaappassi. Ja, qujanaq. Qujanaq. Tamassi tikilluaritsi. Det bliver på dansk. Jeg skal til dansk. Velkommen til alle holdene. Dejligt at se, hvordan futsalen trives i Grønland i øjeblikket. Bare her i Nuuk har vi haft U11 Cup, U13 Cup, og har lige været U15 med rigtig stor deltagelse fra hele Grønland. Så det er dejligt at se, hvordan den udvikling fortsætter i futsal. Der har også været et meget succesfuldt GM oppe i Aasiaat på U15, igen med stor deltagelse. Så futsalen har en rigtig stor fremtid i Grønland, og vi er glade her i GC60 for at kunne hjælpe det på vej sammen med jer alle sammen. Jeg har egentlig ikke så meget mere at sige. Jeg vil gøre det rigtig kort. Vi ønsker jer et rigtig godt GM alle sammen, og held og lykke. Naatsunnguamik, Tino Qaasit takorluunngoqqitassavakka. Tassa nuannaarutigaarput, holdit taama amerlatigisut peqataasinnaasimammat. Assut futsal siuariartornera takusinnaavarput. Qanoq siuariartortigisimanera U11 børnecupeqarnerani, U13 børnecupeqarnerani, aammalu U15 nukappiaqqat GM-eqarnerani aamma peqataasorpassuit amerlasimapput. Taamatut naatsunnguamik oqaatigalugu tikilluaritsi. Neriuppunga unammineq ajoquserfiunianilu timersortartoqqilaartumik ingerlanneqarumaartoq. Qujanaq. Ja. Unamminerit aallakaatittarumaarpagut KAK YouTube-kanaliatigut. Unammineq aallartileraangat live aallartittarumaarparput. Taavalu linkitaa KAK Facebook-sidiatigut ikkuttarumaarparput. Malinnaalluarisi. 15.30, B-67, UB-83 unammeqqaassapput arnat. Tassani aallartikkumaarparput live. Nammineq aallartilerpat.